Ngidinga wena. Oh. Ngidinga wena. Sengidinga wena. Oh. Sengidinga wena. Praise the name of the Lord. Angithathe leli thuba ngibingelele wonke umuntu okhona kulendlu ngebizo lika Jesu Christ inkosi umsindisi. Amen. Sibingelela isifundisi esikhona phakathi kwethu. Sibingelela abantu abasha, sibingelela abantu abadala abakhona ngelihle igama lika Jesu Christ umfeli wethu. Amen. Ngiphiwe itopic, bazalwane, to address i-subject ye-lukewarm. Kusho ukuthi manje njengoba MC ashilo, it's 12 minutes, 1 minutes past 12, kusho ukuthi ngamagama by 16 fanele ukuthi sengehlile. Amen. Now allow me to start this by saying to cover everything, when we speak of lukewarm, we are speaking of neither hot, neither cold. Amen. Sikhuluma ngongashisi, ngongabandi. Therefore, we can conclude by saying lukewarm is basically being double-sided. Today, you are hot, tomorrow you are cold, you are fluctuating, but your standard is lukewarm. And then on that note, we will really struggle on an individual that is lukewarm, based on the fact that when you look the scriptures in the book of Revelation 3:14, when Christ is addressing the church of Laodicea, he is saying to them, "You are neither hot nor cold, but with that state, I cannot bear you until you repent." Or he says, "I will spit you out, I will vomit you, ngizokuhlanza." That is Christ saying that. Can we read it in Revelation 3 from verse 14? It reads as follows. "And unto the angel of the church of Laodiceans write, These things said the Amen, the faithful, the true, the witness, the beginning of the creation of God." That is Jesus Christ. "I know thy works, that thou art neither hot or neither cold. I would have wet, cold or hot. So when thou, because I will lukewarm, neither cold nor hot, I will spew you out of my mouth. Because thou sayest, I am rich, I increase with goods, and have need of nothing, and knows not that thou art wrecked and miserable and poor and blind and naked. I counsel thee to buy me gold tried in fire, that you might be rich, and white in raiment, that you may be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear. And anoint thine eyes with eye salve, and mayst see. As many as I love, I rebuke and I chasten." Can you underline that verse 19? "As many as I love, ngoba abaningi engibathandayo, I rebuke and I chasten. Be zealous, therefore, iba nentshisakalelo, and repent. Behold, I stand at the door, I knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and I will sup with him and he with me. To him that overcomes will I grant to sit with me in the throne." Even as I also overcame. He says, I also overcame. Say, I also, just say it with me, I also overcame. And I sat down with my Father in his throne. He that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. Amen. All right. Bathi ngeke ngashumayela. Ngoba mina ngithanda ukuvangela, Nkosi yami, bazangicolela. Right. From kule ndimana esifundile, ngifuna ukuthi sithathe note of some of the things that we ought to address, and then I will overreach to the subject of overcoming the desires, youthful desires. Ne? Okokuqala sibona ibandla uKristu akhuluma nalo yibandla materialistically, so they are okay. When we see from the picture of this church, sho amagama ngisho ukuthi ibandla elinokwaso. It's a church, are individuals, people that have their own things. And they are coming to church, they are not absent in church, but he is saying they are lukewarm, they are neither cold nor hot. Because they are blind by the fact that their faith is more or less strengthened by materialistic things. Ukholo lwabo liqiniswa izinto eziphathekayo. Ubungozi bokuthi sithi sikhonza si-assume ukuthi ukuza esontweni yindlela yokuthi uphumelele empilweni ngokwezinto eziphathekayo, yingozi yokuhamba nomuntu okholwayo ngale ngqondo. Ngoba ukukholwa kubiza ukuthi ube nale nhliziyo nentshisakalelo yokuthi ukhonza uNkulunkulu kukhona kungekho, kodwa ulimi alushintshi. Praise the name of the Lord. Therefore, uma wazi ukuthi ulimi alishintshi, kunzima kubanda, uyazi ukuthi manje inkolo yakho ayisekelwa izinto eziphathekayo, kodwa isekelwa ekutheni ukuthi wena nguwe ungumuntu omusha, ukholwa uNkulunkulu ongabonwa ngamehlo, kodwa uyakholwa ukuthi esimeni zakho in all seasons unguNkulunkulu ozokhamba nawe. Therefore, you are unable to pass through the season of lukewarmness, ngoba ubu-lukewarm ngokwescripture ngendlela engibona ngayo kubonakala kungathi yizinto ezizenza ukuthi sibande sishise, sibande sishise. Sometimes we do not even commit ourselves to the Lord fully because we are focused on what we want. Hey, sometimes we are focused ekutheni ukuthi njengoba sekunguJune manje bekumele sengifike lapha sengithole lokhu nalokhu nalokhu. Kanti bekumele wazi ukuthi ekukholweni kwakho, ukukholwa akusho ukuthi izinto kumele ziqale zivele ngamehlo. Ziqala zakheka engqondweni yakho. You believe because the battle is orchestrated in the mind. The mind is the seat of your battleground. Wasuka kuleyo ngqondo uzokwazi ukuthi awuna pressure yokuthi nowuza Sunday esontweni, uma ungubrother uthi namhlanje ngigqoka isuit emnyama, kusasa fanele ngigqoke epink or eblue or enjani, ngoba ikukholwa kwakho akusikusentweni ephathekayo nebonwayo. Yeah, you won't have a pressure ukuthi sengigqoka ama-red bottom amhlophe, fanele ngize namnyama next Sunday, ngidress to impress, because your mind has moved from materialistic things. You need to move from that because there's no one putting you under pressure to say you must dress like that so that you can feel the presence of God. You move from that. And number two, you will have to have that strategic mindset of saying, uma ngimkhonza uNkulunkulu, okubaluleke kuqala ngaphakathi, ingaphakathi counts. The inner man counts. You can dress and clothe the outer man. Ngibeke nje ngelimi elizwakalayo nje. Ngingayigcoka isuit kodwa ngaphakathi ngibolile. Ngifuna ukukhuluma ngoba ngikhuluma nabantu abasha. Ubungozi banamhlanje, esikhathini sanamhlanje. Ubungozi banamhlanje. Uyo-impressa ngumfundisi wakho ongashadanga ogcoka isudu elihle, kodwa after service athi ngicela uzongibona. Yeah. Uyo-impressa ngumfundisi wakho noma ashadile angashadanga, kodwa abe ne-session nawe, abe nama-private. Session uma ungusisi, uma kungumfundisi womama, akwenze ngathi uyi-armor bearer yakhe ngoba unguprophetess, ube seduze kwakhe bese akutshela ukuthi phela nami ngumuntu, nginezidingo. Yes, unezidingo, kodwa akusiso sikhathi. Awu, ithi amen phela. Awu, washo amen, manje sinenze njani? Because now sizokhuluma iqiniso liphelele ngoba asishumayezi sifakane emoyeni, bazalwane. Kunabantu abalimele, uze umuntu athi, "I am church hurt." Isonto lela laka church A limlimazile, nesonto lika church B akasanalo nelungelo lokuthi angaya ngoba ulimaze, uthi isonto, kanti akusisonto limlimazile, umuntu. Ulimaze yini? Umuntu. Umuntu onesiphiwo kodwa ongana character, umuntu onesiphiwo kodwa anganako ukuzibamba because azange agraduate kwi-class lokuthi a-overcome. And then ubungozi balokho ukuthi kuyoba khona ukwanda kwabantu abakholwayo ababa rebellious, ababona ukuthi amandla wenkolo awasebenzi, awekho, aphelele ngwabo Petro, ngoba yilabantu abame phambi kwabo benza izinto ezingekho nasentandweni kaSimakade. So now you have to understand ukuthi when you are addressing someone who is lukewarm, this is someone, if maybe bengize ne-material yami yonke, bengizoba ngidemonstrate iglass ne, uma ungalishiya li-half ngamanzi, usenako ukuthi ungafaka okunye okungasingamanzi, liyamixeka. Now when you are saying someone is spirit filled, that someone is spirit uthi ugcwele up until to the brim, there is no space. But a lukewarm Christian kancane kancane is reducing and creating a space for the devil to come in. And the moment other spirits come and indwell in you, the spirit moves, but the gift remains. Then we are seeing the attitude. The first love that you had will disappear. The first discipline that you have disappears. Not because this is your character. You are under attack. You are lukewarm. When you feel that you can go to service this Sunday, you will go. When you feel that you have to attend and give, you will give, because it all relies on your feelings. Let us differentiate. There is a possibility that you are unable to do something. And then there's a difference between being able to do it and saying, "I'm not going to do it." Kunomehluko ekutheni umuntu angakhona ukuyenza into ngoba anawo lawo mandla. Kodwa kube khona umehluko kunomuntu onganamandla okuyenza kodwa anentshisekelo lokuyenza. Umzalwane olukewarm unamandla wokwenza kodwa uyanqaba. Umzalwane olukewarm yena unawo amandla ukuthi isikhala lapha abantu abasha bamba nesidingo lapha angeza angenelele, kodwa uyanqaba, is refusing. Bese kube khona umuntu ongakhoniyo kodwa azame ngemizamo yakhe yonke avala isikhala. That's the difference. Ubulukewarm buya ngama-feelings, ubulukewarm buya nge-favoritism, ubulukewarm buya ngokuthi i-message ekhulunywayo akusingeyami, angiyithathi ngoba angiyithandi. Ubulukewarm. Because here I'm going to say, the Bible says, uJesu uthi yena ngomlomo wakhe ukuthi engibathandayo ngiyabakhuza, ngibayala. Yiliphi leli bandla likaJesu elingafuni ukuyalwa nokukhuzwa? And kumnandi ukuthi sometimes ezinye zeziyalo ungayalwa epulpit umuntu ashumayela ne, ezinye zeziyalo, to show that you are spirit filled, ziza in private and personal. Uzophumelela, uzophumelela. Now I want to address these points. In the book of Luke 2:52, iBhayibheli lithi uJesu he was more grown in stature before God than in men. Number one, to avoid being lukewarm, strive to create a relationship with God more than men. Thrive. Number two, suspend your spiritual gift for purity's sake. Don't serve the church if there's something that still, ngoba sometimes akusuthi yisona ukuthi ujolile. Sometimes ulimele ekhaya, kunento engakuphathi kahle. Ungalisevi ibandla ulimele. Ungalisevi ibandla ulimele. Suspend yourself. Yabona le nto ukuthi kuthiwa umuntu uyancunywa ebandleni, iletha ukuthi umuntu uyachubeka ngoba isiphiwo siyamphusha. Kanti isiphiwo sohlala sikhona sikuphusha ukuthi wenze. Angikho. Alright. Isiphiwo siyohlala sikhona sikuphusha, and isiphiwo, ngikhuluma ngomuntu oshumayelako. Umuntu oshumayelako akalindi nepulpit, ushumayela anywhere, at any time, any day. Uyashumayela, uyamfakazela umuntu, uyenza. Ohlabelelayo noma ungaphathi isavana manje saba nayo junction, so uzocula igospel ingoma. Ngoba isiphiwo vele asina discipline, asina timing, siya anytime, siyezwa, siyakuhlalela. Isiphiwo leso. And ngeke usifihle isiphiwo, isiphiwo sakho siyaziveza. Wena uthi usifihlile usinyathele, siyosiveza isiphiwo leso. But now kufuneka i-character behind that siphiwo ukuthi ube honest with yourself ukuthi ngiku-praise and worshiping team, but angeke ngiliserve ibandla ngingekho pure. Ungaqali ukuconfessa uma kudlula umthendeleko. Confessa isithendeleko ungekho. Uhlambuluke ekhoneni lakho, ulungise nomzalwane ukuthi mzalwane mina nawe sinyathelene. That is the first entrance of knowing ukuthi you are in the correct path. Number 2, ubu lukewarm, ayikho enye indlela yokuthi umuntu angakubeka izandla ukuthi ubungabi khona, budinga wena ube consistent in time with God. Consistency with God. Uyabona bazalwane, bengisashare no umfundisi uSibanyoni laphayana, ngithi the issue of religion yiyo enye into esiphulile thina abantu esithiwa sisindisiwe, esikholwa uJesu, ngoba we approached it like a religion, and at first it was not a religion, it's a belief from an individual person. Ngoba uma ungaqala eBhayibhelini lakho, zonke imihlolo iqale ngumuntu oyedwa, bekungasisiquku. Kanti ke ukukholwa kwakho uma ungakuvumela ukuthi kwakheke esigabeni sokuthi wena as an individual you develop esigabeni sokuthi ubonakala ukuthi uyakholwa, hayi ngoba ufuna ukuziveza, kodwa ukholwa ngoba uNkulunkulu wakho uyavuma ukuthi nakulesi sizukulwane lesi uNkulunkulu khona umuntu amtabulileyo, amvusayo even in this time. Ukholwe lokho ukuthi lokho kwenzeke emandulo kuyenzeka nangami. Umlalela ukuthi wena uzohluleka, uzowa, you will stumble on the road, kukhona, yebo kukhona, but kumele uvume ukuthi you must pick yourself up. Ungavumi ukuthi noma uwile uhlale lapho, and ungavumi ukuthi amaphutha wakho akudefine, akwenze lento kumele kube ngiyo manje, because faith is now, not yesterday. If you read the book of Hebrews, all the men, the giants of faith, the Bible says, abo Abraham, abo Samson, uma sifunda incwadi zabo, we are seeing ukuthi when you go deeper, we are seeing ukuthi kunalapho bakhambe baphazama khona. The father in faith, Abraham, the father in faith, ngiquote yena kuphela. USamson ngiyazi inkinga yabo, uyayazi noDelilah, mara ngiyazi ukuthi uAbraham into yamenza ukuthi one phambi kwaNkulunkulu akusukuthi uthethe umfazi wesibili, akusukuthi mhlawumbe utshontshe imali yomunye, akusukuthi mhlawumbe ucambile amanga. Mara thingi ibambe kancane lapha. uAbraham uthe makafika kuAbimelech, angena ngenxa yendlala, aphuma ezweni uNkulunkulu amkhombe lona. Wathi uma efika ezweni, lithi iBhayibheli umfazi wakhe bekamuhle, yibona ya, hey, lithi umfazi wakhe bekamuhle, beautiful. Wathi makafika phambi kweAbimelech, uAbimelech wambheka, ngoba amadoda ayabheka, amadoda siyabheka, hey, amadoda siyabheka. Wathi ingabe lo muntu wesifazane okuhamba naye ngumkakho or ngudadewenu or ngomunye wezincekukazi zakho na? Wathi cha Nkosi, udadewethu. Nayi inkinga ngoAbraham. Wathi macotsha kutsho njalo, uAbimeleki walobola umfazi womunye umuntu kwenye indoda yakhe. Wena ngiyakubona bakushaya ngesitini. uAbraham wavuma isitini asingene. Hey, uhlazo elikhulu lelo ukuthi udeny umuntu othi ngibambo lwebambo yakho. Uthi amagama, your love has now ceased to exist. Hey, then walobola. Kuthiwe phambi kokuba uAbimeleki ahlangane naye, angiphila ngizwa ngisho ahlangane naye kube idabi Pirates neSundowns, uthe nathi before wazohlangana uNkulunkulu wafikela umuntu onganaNkulunkulu, wathi kuye, Ebimeleki, uma ngikubheka ngibona indoda efileyo. Wathi nakazi ukuthi kwenze njani inkosi? Wathi uthethe umfazi womunye indoda. Wamkhupha immediately in the bedroom, wayolala ekamreni eli separate. Wathi kusasa ekuseni, wathi Abraham, njengoba ungikhohlisile wenza isenzo, ngiyathemba ukuthi indlela ongenze ngayo uNkulunkulu wakho angakwenzi njalo. But for the sake ukuthi nami ngizihlenze, cleansing, ngoba lento yokuhlenza beseloku ikhona under the law. Say under the law, under the law. Say under the law. Yeah, ngoba i-cleansing ufuna ukugijima manje, ngisafuna ukuhlanzwa nami, kanti wahlanzwa ngegazi likaJesu. Wathi ukuzihlenza kwakhe waletha lento okuthiwa inhlawulo again. Sekamlobolile, wakhupha inhlawulo futhi. UNkulunkulu wathi kuye, akusiyindlela le bengithi uzonqoba ngayo nokuthi wena uzoba nengcebo ngayo. Noma sobe uyamukele inhlawulo yakhe, yena ngakuye isiqalekiso ngiyasikhupha, kodwa ngakuye isiqalekiso ngiyasibeka. Ngoba lo Nkulunkulu omkhonza uyakwazi ukubusisa nokuqalekisa, ungazikhohlisi. Unawo lawo mandla ukubusisa nokuqalekisa. He's not the oh awesome God, Lamb of God. Ungazikhohlisi, ungezi ungafiki kulelo zinga uthi uNkulunkulu. When you know the right thing, do the right thing. And let the right thing decide for you in the court of God. Wabonakala ukuthi mamfundisi sekumkhuba ne uAbraham wayiphinda wayenza nakuFaro. Wathi, you know what, njengoba sewuyayiphinda, at first ngibe nomusa kuwe, khange ngikwenze lutho, ngathi ngizofuna ukuthi usebenze kanzima, izwe lakho ngalincisha amanzi. That is why wavula imithombo uIsaac ayivusa. It was because of that. The second time makaphinda the same act kuFaro, athi is not my wife. uNkulunkulu athi kuye, isizukulwana zakho siyogqilazwa 400 years and ayikho into ezoshintsha. You hear it? Your children and the children of your children will be slaves to the children of Pharaoh for 400 years, and ngeke noma bangathandaza bazila 40 days, ngeke ngibasindise, ngoba ube nomkhuba ukuthi ujwayele ukudla isono. That is the problem that you are going to have. At the first time when you do something wrong while you know right, God is merciful to say repent. But when you continue, God is going to bring judgment that even noma ungaletha ubishop, noma ungaba ngubani odumile ku-TV, akubeka izandla, ayikho into ezokwenzeka. Yikho. Because you decided to go against his will. Remember, a minister is commissioned by God. He is not God. Even if a minister carries a gift of deliverance, if God has said ukuthi la sengiyavala, kuvale uNkulunkulu. Let me conclude. uJona bekungekho miracle ezokwenzeka ngaphandle kokuba yena aphenduke ukuthi abuyele emazweni kaNkulunkulu. Kodwa uJob, imiracle yenzeke ngoba uJob wayehlaselwe nguSathane. UJona wazinikela esitheni ukuthi angiyikholwa lento yokuthi ngiye Ninive, ngizoya eTarashish. Now I want you to realize this. Njengomuntu omusha, musukucabanga ukuthi at all times ukuwa ukuthi ushele intombi or uqome umuntu wesilokuzana. Ukungalilaleli izwi lakhe kuyakuwisa. Kuyakuwisa. Wena lokho okubalayo nje yizono uNkulunkulu azisulayo nje. Kukhona izono ezithi zibhalwa permanent njenge-ink. Ezithi uMoya Oyingcwele uma akhulume nawe, uma ungamkhuba, azinakusulwa, zikulinde ehlalweni sobukhosi, zikulindile ula, zikulindile. So yours is to make a self-introspection now, to say, I will be obedient to God as long as I live. And if the environment iyenza ukuthi ngibe against to what God says I must do, I would rather obey God than the environment. Now, overcoming the desires of the flesh. You will not be able to overcome the desires of the flesh if you cannot walk by the Spirit. The Bible says in the book of Galatians chapter 5 verse 16, it promises that if you prevent this, you will not be able to fulfill the desires of the flesh. In fact, Galatians says, if one is focused into the Spirit, his flesh cannot counteract what the Spirit is saying. Ngoba ziyaphikisana, they are contrary to one another. Kusuke ukuthi ube lukewarm, wavumela inyama kube ngiyo than the Spirit. Now, how can we combat this? Because inyama ifuna usindisiwe, ugcwele ngomoya wengcwele, inyama sometimes iyaphaphama nayo ithi bhuti njengoba uvuka ekuseni ngimi lo. It is your mind. You must renew your mind. And the renewal of a mind is a practice. It's not an event of going to prayer and coming back. It's a practice to constantly have your mind. Be filled with what God wants you to fulfill. And then, in the same way, you flee temptation. The Bible says, "Resist the devil and he will flee from you." You must flee. Yabona? Ubalekele izimo ezizokucompromise. Na ngikhuluma nabantu abasha last namhlanje ngisakhuluma and ngizoyikhuluma iqiniso lipheleleyo. Kulamanje akushela umuntu wesilisa kuphela, nomuntu wesifazane uyashela. And futhi abantu besifazane bahlakaniphile, bakushela indirect. Ngcono lokutshela direct. Say, "Umuhle man, hey, ne-uniform iyakufanela. You're so handsome. You look yummy." What does yummy mean? Hayi, ukufakela ingqondo ukuthi awu ngiyadleka. Ngiyadleka. Hey, na uphakame manje uthi hey, ngiyami. Those are challenges that you will encounter. I-worse kulabo sisi. Usisi uconfrontwa every day. Lalela ke sisi, sihlobo sami. Wena ukuthi usindisiwe, uku-praise and worship, uyi-intercessor, uyathandaza, uza la every day, uyalokuzana. Le insizwa zangaphandle ngeke zistop ukukushela. It's your discipline. Therefore, you need to resist. And also, make no provision. Ungavuli isikhala ukuthi usathane kube nakhona lapha angena khona. Ngoba manje uzofuna ubeka umfundisi wakho kwi-compromising position ukuthi, "Ah, mara mfundisi angala akakhonzi nathi, akakhonzi, kodwa mina ngiyamthanda ngoba yazi when I need him, he's there." Manje mina fanele ngize ke nempendulo ke nasaqala kujikela, mina ngize kube nguwe ufake ipro, mina fanele ngicale manje ngizolungisa inkinga yakho elethwe nguwe. Ngithi nangithi asithandaze, sizile ukudla, kuzile mina ngedwa, wena usazile use-McDonald, mina ngila ngiyazila, ayikho. Do not make provision, right? Angiyokungena kulezi ezinye. Also, to be able to overcome the desires of the flesh, you must always tell yourself that I've put on Christ, ngimbethe uKristu. So lo mzimba uyithempeli lakhe. Lo mzimba awusi umzimba wokuchaza uPastor G or uCCX or u6C, yabona? Umbethe uKristu. Kumele uzitshele wena lokho ukuthi you have worn Christ. Now, the reason I'm speaking like this, there are other speakers who will speak in other forms. Your mindset has to set itself on a basis of saying, "I am going to live a single and victorious life." Ithi amen. Yabona, ungakhohlisa abantu mara wena ngeke uzikhohlise. When you are living a single victorious life, you will never be lukewarm. You will never. Futhi I'm challenging everyone here and anywhere. A single victorious life person has got more visions and prophetic utterances than people who are committed. So mawucala uba nomuntu manje wena uyazicommita, you are reducing your strength. Athi, "Hey man, bengiyibona imibono." Hayi, boyibona iye, mara kunento oyingenisile ke manje la kuwe engasayilethi imibono. Angikho lapho, angikho, ithi mzalwana akekho lapho. Yingakho naseBhayibhelini, eBhayibhelini uPaul uyasho ukuthi ngicela ngalobo abashadile, uma bazila ukudla bafuna ubuso bukaNkulunkulu, babe nesikhashana abazibekela zona ukuthi bayahlukana. There's a secret in isolating yourself. Yayibona, uba wedwa, uyathandaza, your body becomes a temple that is pure. Ungathuselwa umuntu ogcile kakhulu enyameni kodwa emoyeni uNkulunkulu akana altara, akamazi. Angakuthusi lo muntu. Lowo muntu lo ngokuqala ukuthi mangaqala kumanifest idemoni la, kuyobaleka yena. Bathela amanzi lapha, baphula njengoba sikhamba la endleleni, baphula amabhodlela nasema-crossway in and that act, ngikhuluma nge-overcoming, that act alone is a symbol of saying kunama-altars abantu abawenzayo with the premise of saying mina ngilanda izinhlanhla. Ngitshela isikhathi sami siphelile, siphelile dala, oh. Ngivale with the premises of saying ngilanda izinhlanhla, kanti akazi ukuthi umuntu wenza i-altari elohokhela imimoya kusasa emuntu kusasa imhlangahlanganise. In your overcoming lukewarm, you must always seek God. Seek God. In seeking him, rely on him. Le journey of overcoming lukewarm. Yi-journey ethi nabanye abakholwayo uma basesekuluko bathi uyisidladla. Izwa mina ngikutshela. Le journey yokuthi overcome ubulukewarm, nabantu abasindisiwe njengawe uthi uma ungathi uyayihamba bathi wena uzibambezelile. Ustarag. God bless. Amen. After every speaker sizoba ne section nyana for questions. Uchairperson ushiza ukuthi bakhona naba, they are our sisters. Sizobabuza imibuzo ukuthi si understand kangcono. Njengoba bekasakhuluma umfundisi, kungiyise ku Romans 7 verse 19, Apostle Paul makathi, "For the good that I want to do I do not do, but I practice the very evil that I do not want." I feel like at some point we all get to that point to feel like I want to do this, I want to have a relationship with God, but the things that I want to do, I can't. So ngizoqala mina ngalombuzo loyo. Ama question are not directed to speaker kuphela, kunabantu abazosiphendula abanye. So my question, how do you handle that? Mawusofika kusuke kwenzakalani? How do I overcome that? Angazi izothathwa one. And eminye imibuzo mangabe ikhona ungaphakamisa. Mayingekho imibuzo singathola ongaphendula. Amen. Uma umbuzo wakho ngiwuphinda umbuzo wakho uma ngiwubeke kahle ungitshele ngingaphenduli into engekho. The question is, when it comes a feeling where you want to do something but you can't do it. We are speaking on a stance of doing something for God in a spiritual sense. How do I handle that feeling that comes to say, I want to do this for God? That is the question. Am I correct? Amen. Right, bazalwane, icala into ngedesire, intshisakalelo. uNkulunkulu akakuplace kwindawo la ngeke kube nentshisakalelo khona. And uNkulunkulu makakubeka kwintshisakalelo, number 2 ukunika nokhono lokuyenza into. But in between that transition, intshisakalelo noku-understanda ukuthi unekhono, there's always a battle of self-esteem, of thinking ukuthi into ngeke ngikhona ukuyenza. But now again, remember, this thought, this desire does not come from you, it has a source. You need to connect with the source of the one who wants you to do something, so that what you are doing can be extraordinary. UNkulunkulu okunikile, uphinda futhi ubuyela kuNkulunkulu. Now sisiza nguNkulunkulu ukwenza izinto ezingakhoneki ukwenzeka, ngoba nama results wakhona we cannot take credit. Yayibona? Ngoba nguNkulunkulu wokuqala okunguye osisizileyo. Now handling it means you are a trustworthy steward. You must not undermine yourself. Ekutheni ukuthi lento ngizoyenza. You must not undermine yourself. Do not have that mind of saying, lokhu man, ngathi kuzongihlula, lento bengicabanga ukuqala ukuyenza, ingathi ngaphezulu kwamandla ami. You remove that doubt that comes. You remove, and also in removing that, you are constantly in communication with your maker to say, sengifike kulesi sigaba lesi, and ukhono lami ngingaliphelela lapha. I need you to take charge and take it on forward. So when you do something for God, ungayenzi into urelaya emandleni akho. Ncika kuNkulunkulu, umethembe ukuthi kuyo yonke into ozoyenza uNkulunkulu uzokuseka ngamandla akhe. And I believe and I know uNkulunkulu, once he has trusted a vessel, he does not look at the gender or age. He looks at the desire in the heart. So you handle it by relying on him, seeking him, and act on it. Amen.